Bia kä mal. Ɛn wut ɛmɛ ɛ wut South Sudan mi ŋɛr basketball mi pay rɔɔdɛ jiɛc. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö South Sudan ɛn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca jɛ ŋa̱c kä ŋar basketball. Lɔ basketball no̱ŋ mat. Mi nɛn yɛn ɛmɛ dee kɔn kul guic ɛn ɣöö ɛŋu mi kuädɛ basketball kɛ cök ti bar bar ɛ tɔ, kɛ tɛl ti bar bar ɛnɔ. Ca wä jɛn dee a wä bä kä bɔksi. Mi nhɔk jɛ dee rɔ kä bɔksi bä dee rɔ wä thi̱n. Kä mi nhɔk jɛ ɛn ɣöö dee a cu ti kä basketball bä dee a wä thi̱n. Kɛ ɣöö täämɛ cɛ gua̱thdan la kur a yuɔr kɛ thi̱n. Ma la basket kula yuɔr kɛ rɛydɛ cɛ wä kuɛn ni jɛ kɛ ciötdɛ. Ca wä guic ɛ, okay, ɛn da̱a̱ mi gɔaa bä cɛ jiɛk. Duŋni ɣöö South Sudan täämɛ ca jɛ luɔ̱th kɛ ŋar basketball kä mandan la ŋar kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn da̱a̱n ca ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn ram mi ruac yɛn rɛy wec kä Africa kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn cɛ South Sudan ŋa̱c kä kui̱c tha̱a̱ŋdiɛn ni wänɛn South Sudan. A cäŋ ci ruany ji̱n yɛ raan bä bɛ lar ni wä kua̱cä South Sudan. La kɛn cɔl ni diaal wä Sudanese. Kɛ ŋäc kɛn wä mëëdan i̱ ti Sudan tëë kɛɛl kɛɛliw kui̱c kɛn ni wä ca jɛ da̱a̱k. Ɛn wä ci South Sudan cɛ independent jek kɛ ruɔ̱n 2011 kui̱c kɛnɛ.